Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫак кунсенче Валерий Краснов йӗркеленӗ курав иртет. «Эпир пурте пӗр тымартан» ятлӑскере автор ҫур ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалланӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Курав тӑватӑ зал йышӑнать. Тӗрлӗ тапхӑрта тунӑ картинӑсем кунта. Валерий Красновӑн пултарулӑхри хушма ячӗ «Ирӗк-ҫирӗк». Ӑна вӑл тӑван ялне хисеплесе йышӑннӑ. «Эпир, чӑвашсем, пурте пӗр тымартан», тет картинӑсен авторӗ. Ҫак ятпа ятарласа хатӗрленӗ картина куравра тӗп вырӑн йышӑнать. Ӑна калӑпланӑ вӑхӑтра ял халӑхне пӗрле пухса ӗҫленӗ автор. Кашни этюд вӑл йывӑр, мӗншӗн тесен ун патне пырса хатӗрленмелле. Ну, хатӗр пулмалла. Унта тепӗр чухне апатне те ҫиместен хӑвӑн ҫинчен те манса каян, ара ҫӳрен ҫыран кайсан. Ҫут ҫанталӑка килӗштереп, хамӑн ачалӑх пулнӑ пулса иртнӗ вырӑнсене ҫынсене кӑтартса пама питӗ килӗшет хама. Унта ҫӳреме, мӗншӗн тесен эпӗ ялта пурӑнап хам. Хамӑн мастерской, ӳнер лаҫҫи пур хамӑн, хамӑр туса хутӑмӑр. Курава хакланӑ май куҫ умне ытларах чӑваш йӑли-йӗрки, туйсем, вӑйӑ картисем тухса тӑраҫҫӗ. Чӑваш сывлӑшӗ туйӑнать ӗҫсенче. Красновӑн юратнӑ сӑнарсемпе паллисем ҫӑлкуҫ, йӑмра йывӑҫӗ, ҫӗр, пӗлӗт, тӳпе. Лаша арҫынна, ҫуна хӗрарӑма сӑнлать. Ӳнерҫӗ шухӑшӗпе чӑваш халӑхӗн тӗсӗ те пур. Вӑл кӗмӗл, йӑмра ҫулҫи тӗслӗ. Ман ӗҫсем ҫинче кӑшкӑракан ҫутӑ тӗссем ҫук, мӗншӗн тесен пирӗн халӑх ҫавӑн пек. Вӗсем сӑпайлӑ, ытлашши кӑшкӑрашмасть ҫавӑн пек. Вырӑсла полутонсем нумайтарах, и ҫав тӗс тӑрӑх халӑха кӑтартса пама пулать. Валерий Краснов каланӑ тӑрӑх, сюжетлӑ, чӑваш халӑхӗпе ҫыхӑннӑ картинӑна ҫырма чи йывӑрри. Археолог пек чакаланмалла унта, тумтирне сӑнамалла, музейре тӗпчесе лармалла. Фольклора юра-ташша пӑхса шӗкӗлчемелле. Ӳнерҫӗ ҫапла ӗҫлет те. Йӑла-йӗркене пӗлмесен картина ҫырма ҫук, тет вӑл. Пӗлетсӗр-и, пирӗн чӑваш ӳнерӗнче чӑвашлӑх кирлӗччӗ. Пурте художниксем, пур художниксем, эпир пӗлни художниксем, ӑна тума пултараймаҫҫӗ-ҫке. Вӗсем учебный, вӗсем академире вӗрентнӗ формулӑсем, категорисем пирӗн чӑваш ҫынсене кирлӗ мар. Вӗсем чӑвашсем ӑна палласа илеймаҫҫӗ, ӑна ӗненеймаҫҫӗ. Вӗсем ялти ҫынсем. Ялта урӑх пурнӑҫ-ҫке, академи пурнӑҫ мар. Краснов Валера, вӑл ялта ӳснӗ, ялти ҫынсене пӗлет питӗ лайӑх. И мӗн вӗсем пӗлеҫҫӗ, мӗнле туяҫҫӗ ӑна, мӗнле мӗн вӗсене кирлӗ, вӑл пултарать тума ӑна. И хӑйӗн картинӑра ӑна кӑтартать питӗ илемлӗ, питӗ пуян. Питӗ чаплӑ. Пур япалан характер пур. Пӗр алӑра пилӗк пӳрне, пурте урӑхла. Ҫынсем те ҫавӑн пекех тӗрлӗрен. Ҫыннӑн кӑна мар, пур япалан та тӗрлӗ кӑмӑл екки. Ак ҫак сӑртӑн та. Идея текен шухӑш ҫуралать ҫапла. Эпӗ куртӑм хамӑр ялтах пӗр йывӑҫ чапӑласса кайнӑ йӑмра вӑл. Кунта мални этюдисем те пур. И кайран ҫӳрерӗм, ҫӳрерӗм. Мӗн тума пулать? Мана ҫут ҫанталӑк каласа парать. Мал каласа парать мӗн тумаллине. Эп тытрӑм ҫак йӑмрана усӑ курса ҫыртӑм. Аха, йӑмра тымар пур, турачӗсем ун ӳсеҫ. Чавлӑшнӑ пулсан та хӑй ҫӳлелле кашни ҫын пурнӑҫӗ пек маншӑн вӑл. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев.